Всем здравствуйте! Сегодня у нас словацкий на слух, и сегодня мы посмотрим с вами видео, связанное с гаданиями. Здесь у нас главная ведущая, это какая-то супер-ультра крутая гадалка. Она представится, мы с вами послушаем, какая она классная и крутая. И у нее в гостях словацкая блогерка, какая-то инфлюенсерка. И, соответственно, мы здесь с вами посмотрим на лексику, связанную с гаданиями, с мистикой, а также посмотрим, в принципе, на какой-то каждодневный язык, потому что вопросы и ответы достаточно легкие. В каком-то контексте оно идет как small talk, как отвечается на вопросы, предполагается, поэтому достаточно несложное видео. Для среднего уровня, я думаю, будет очень даже легким. В описании вы можете найти карточки Quizlet с этими словами и выражениями, а мы начинаем. Dnes uvidíš. Ďalšou otázkou je, že či budete mať niečo s Borisom Kollárom. OK. Posledná karta nám o tom rozhodne, ale neviem, či to chcete vedieť. Ježiši Kriste, to ani nehovorte, však to naozaj už ma odsuno vidieť na celý môj život. Že či skončím s mužom alebo so ženou. Zmluvy s diablom nepodpisujte, OK? Vítajte, som jasnovidka Gerta, som najvyhľadávanejšia jasnovidka v Európe. Dnes a aj do budúcna sa s hostiami budeme vždy pozerať len do budúcnosti. Nezaujíma nás minulosť. A aj vy, diváci, na konci dostanete odpoveď na vašu jednu otázku. Budeme veštiť aj pre vás. Здесь у нас интересно вештить, гадать, да? Будем вештить ай про вас. Ну и погадают для нас. Vítajte, Lindita. Ďakujem. Dneska na výklade vašej budúcnosti. Vyberte si, z ktorých kariet ideme vykladať. Či to budú skôr tie modré, alebo tie hnedé. A môžem aj. Môžeme sa pozrieť najprv do jedných a potom sa môžeme pozrieť do druhých. No, to ja som nerozhodná veľmi, ale tak asi začnem týmito. Dobre. Ja vás poprosím, aby ste ich sekla na 3 kopy, ľubovoľne, akokoľvek. Так, и тут, смотрите, нам здесь сказала ясновидящая, да, обысте их секла на 3 копии. И дальше мы видим, что инфлюенсерка разделила карты на 3 части. И секнуть — это что-то быстро сделать, да, это может быть, например, резко ударить, внезапно что-то прекратить. И здесь, то есть, она должна, не задумываясь, быстро разделить на 3 части. Ну и Кольбек, как всегда, да, я всем говорю, ако кольбек, пожалуйста, как угодно, да, гри кольбек, когда угодно, да, то есть вот это кольбек, либо угодно. Хорошее выражение, хорошая часть слова, которую можно вот присоединять к разным местоимениям. OK. Z ktorej kopy ideme vykladať? Čo by ste chcela vedieť? Prvá otázka by ma zaujímala, že či skončím s mužом alebo so ženou. Ну вот это я не добавляла, да, но в принципе само выражение достаточно интересное. Скончить с мужем, alebo с женой, да, в конечном итоге с кем она будет, с мужчиной или женщиной. OK, dobre. To asi sa potom spýtame trošičku ďalej, Dobre. možno aj z tých druhých, keď ste povedala, že raz alebo tak, hej. A úplne všeobecne, momentálne vo vašich myšlienkách je nejaká žena. Je nejaká osoba. Dlho ste to zo seba odmietala, alebo teda неприjímala? Здесь тоже, да, odmietať, пожалуйста. Хорошее выражение, отказываться, отвергать. Долго сте то зо себя odmietala, alebo teda неприjímала. Ну, долго достаточно как-то отвергала эту мысль, да, либо ее не принимала. Keď mi dobre zobrazujú karty, že ste to tak odsúvala preč, že to je... Keď mi dobre зобразую карты. Зобразовать, я думаю, понятно, да, указывать, это как-то показывать, отображать. Вот у нас зобразую карты. To znamená, že do vášho života, do vašej rodiny vchádzalo to rodinné šťastie a všetko. Vy ste si to vizualizovala veľmi krásne, ale zároveň prichádzali aj tie nebezpečenstvá, aj tie nepríjemnosti a zostali ste utiahnutá. Vy ste totálny realista. Тут интересно, да, zostali ste утягнута. Утягнутый, такой замкнутый, малокоммуникативный, закрытый такой, да. То есть она в конечном итоге из-за каких-то ситуаций осталась замкнутой, закрытой. Je to veľmi zaujímavé, lebo je tu tá duchovná sféra, hej. Je tu energia, ktorú chcete uchopiť, ktorú chcete vlastniť, ktorú chcete mať. Там je taká trošku Вот hamižnosť. здесь сейчас будут они еще дальше продолжаться, да, которую
Энергия, которую хотите ухопить, да, схватить, понять, которую хотите властнить, которой вы хотите владеть. Гамишность — это у нас жадность, да, много она у нас хочет. Dobre. Sme úprimné. Ale zároveň... Сразу, да, здесь. Але заровень, пожалуйста, отличное выражение для письма, для разговора одновременно, да, в то же время, в том истом часе, что она там, не только она у нас какая-то, нема какую-то гамишность, да, но еще что-то. Je tam extrémna matéria. Vyčítate si to niekedy? Вычитать, да, думаете об этом, упрекаете, припоминаете какие-то ошибки, да, то есть такое. И, соответственно, дальше она будет у нас раскрываться. Pracovať, nevyčítam si nič, ale viem, že je to jedna z oblastí, na ktorej treba popracovať. OK, dobre. Komu chcete dokázať to, že máte naviac? Okrem samej seba. Asi sa to ťahne trošku z detstva a myslím si, že tam je Здесь интересно. То тягнет трошку с детства. Тягнуть — это тянуться, да? То есть как будто бы, да, возможно, это у нас, у нее именно с детства, тянется с детства. najviac taký milník s ocinom, že kvôli čomu mi Здесь интересно. Милник с отцимом, да? Здесь у нас какой-то важный этап, да, связанный с отцом. То есть это как негативный, так и позитивный, может быть, какой-то доложительный момент. И здесь будем смотреть, да, если раскроет, не раскроет, какой у нас там момент. mi toto všetko vzniká, ale tak akože dnešného dňa mám taký pocit, že s všetkým stále niečo mám potrebu dokazovať. Podceňoval vás? Neúplne, Интересно, подценивал вас? Подценивать, недооценивать. no dá sa to tak nazvať. My sme si trošku museli lásku doma zaslúžiť, takže k tomu sa viaže taká možno húževnátosť a to, že stále potrebujem viac a On pre viac. vás ale urobil brutálnu výhodu. Здесь интересно. Брутальная выгода, да, огромное преимущество. Tým, že trochu vás vydieral, hej, ale tým vám otvoril to, že vy ste cieľavedomá, Вы сте целеведома. Целеведомí — это у нас целеустремленный. idete za svojím, nezlaknete sa len tak niekoho. Тоже, да, злякнуться. Не злякнетеся лен так некого, да, то есть она не испугается, не побоится. Злякнуться — это у нас испугаться. I keď sa trápite, nedávate to najavo. Тоже интересно. Keď sa трапить, не давайте то наяву, да, трапить — это беспокоиться, беспокоить, мучить, трапиться — это, соответственно, беспокоиться, переживать, и не давайте то наяву, да, то есть это вы не показываете. Vnútorné trápenie je tabu pre verejnosť, vy sa budete usmievať alebo vnútri plakať. Tak toto máte nastavené, ale toto ide z detstva. Vašou takou základnou otázkou na tento všeobecný výklad bolo, či Всеобecný výklad, да, толкование. Как и здесь вот глагол выкладать. Толкование выкладать, да, вот раскладывать карты. budem žiť so ženou alebo s mužom. Posledná karta nám o tom rozhodne, ale neviem, či to chcete vedieť. Nemám to vedieť? Тут у нас тоже интересно, да, выражение именно грамматическое. Не мам то ведеть, мне не стоит этого знать. Опять глагол мать в контексте модального глагола, да. Dobre. Do budúcnosti sa tu striedajú. Тут стредать, да, чередоваться, меняться друг за другом. OK? Aj ženy, aj muži. Povedali sme si o tom sklamaní. Скламание, здесь разочарование, да. Повидали мы си о том скламании. Мы уже об этом с вами говорили, об этом разочаровании. Ale máme tu odvetvia. A ja tu mám ženu. Fakt? Odpadnem. Môže byť. Ale toto je hudba budúcnosti. Máme slobodnú vôľu. Zmeniť to môžete, aj keď to tu máme. Energia vašej duše je mužská. Preto vás to k tým ženám ťahá. Тяга. Тягать, тянуть, да. Прето вас то к тем женам тяга. Поэтому вас тянет к женщинам, к этим женщинам. Vy sama neviete prečo, ale je to emočného charakteru, že vás to tam vedie. Vy ste sa to snažila získať tú informáciu cez duchovnú sféru, cez... Здесь, да, снажиться. Я думаю, уже на уровне А2 должны уже как минимум встречать этот глагол, но повторимся, стараться, да. Вы са то снажила зискать ту информацию цез духовную сферу, да. Вы пытались, вы старались получить именно эту информацию посредством, да, через какие-то духовные сферы. Energie, Цез энергия, через энергию. možno aj cez niečo viac. А можно aj цез нечо вяц, да, что-то другое. Возможно, через что-то другое. Možno aj cez nejaké rituály. Dušu, ktorá sa k vám prilinie. Прилне, да, это у нас глагол прилнуть. Это у нас привязаться, да. Nepoznáte, nie vo vašom živote. V rodinnej vetve detí
nie sú deti. Sú duše, ale nie deti. A duše môžu byť ako zvieratko, niečo blízke mne, hej. Možno pre niekoho by táto otázka znela úplne fantázia neexistujúco, ale tým, že vy viete. Здесь интересно, да, у нас глагол «знеть», да, это звучать. Соответственно, здесь нам говорят, да, можно про некого бы тато отаска знела уполне фантазии, а не экзистуется. Возможно, для кого-то такой вопрос мог бы звучать как полнейшая фантазия, как вообще что-то невозможное. Ale tým, že vy viete, na čo sa idem pýtať, odkedy prechádzate reality, paralelné svety? Asi od detstva. A vy si to v tej paralére meníte. Takže vy si diktujete svoju vlastnú budúcnosť. Ja viem, že to je nepochopiteľné, možno niekomu, kto je príliš realistický, ale v tých energiách vy si pekne ubiehate. Ďalšia vec je, energie vám rodina zakazovala? Tak ja mám ocina Albanca, takže nie je to tam úplne také pochopené, by som povedala, ale ani zakazované vyslovené. Скоро také невyslovené. Áno. Здесь интересно, 2 раза у нас с вами повторяется слово у нас висловений, да, явно выраженный, а не заказывано висловенное, скоро так не висловено, да, то есть не было какого-то запрета, да, как-то это выражать, да, просто было не ярко выражено, не явно выражено. Tabu. Máme tu áno, nie, možno. Máme tu 2 kyvadlá, jedno kryštálové, jedno ametistové, ktoré si vyberáte. A poprosím vás vaše otázky. Tak to ja mám veľmi temperamentnú povahu, keďže... Повага, да, это у нас синоним слова характер, словацкое слово. Keďže proste mám tie albanské korene a jak som sa začala venovať, bola by som tejto duchovnej stránke života. Тут тоже, да, сом зачала веновать, посвящать свое время, да, дарить свое время. Tak som určité veci sama pre seba si tak zaškatulkovala, že toto k tomu nepatrí. Вот это прикольное выражение, да, зашкатульковать. Это у нас навешать такой ярлык, да, прям отдельный глагол для этого. Toto je možno nesprávne. OK. A mala som dlho pocit, že to tak je, ale teraz začínam mať pocit, že možno práve aj tá, bola by som temnota, patrí možno k tomu môjmu životu. A chcela by som vedieť, že proste či je lepšie ju popierať, ale... Здесь интересно, попирать, да, отрицать. Чи je lepšie ju popierať, если ее лучше отрицать, либо, alebo uvoľniť, hej? Отпустить, да, уволнить, освободить. Dobre, zmluvy s diablom nepodpisujte, OK? Ono, keď si to zoberiete aj bez kyvadla, bez tmy nie je svetlo. Áno. Bez temnoty nie je to krásne, to čisté. Ale skúsime sa spýtať, čo nám povie na to kyvadlo, dobre? No ja si tuším dneska všetko, musím sama pochopiť. Тут классно, да? Если тушим, днеска všetko musím сама похопить. Тушить — это у нас догадываться, да? Предполагать, допустим. Очень часто мы отвечаем, когда мы вообще не понимаем, что происходит, да, что от нас хотят, мы можем сказать «не тушим», да? Вообще не предполагаю, не догадываюсь. Dobre, ale spravíme to inak. Zoberieme tieto karty, vytiahnete 3 a otočte ich. Оточить — это у нас повернуть. Tak, môžete kľudne. No, a pozrite sa, čo tu máme. Dielo. Ну, дело, да, какое-то произведение, какая-то ваша работа, то, что вы придумали, да. Zvládnutie situácie, aj Ну, звладнуть, слово звладнуть, да, справиться, да, владение ситуацией, да, вы как-то справляетесь с этой ситуацией, существительное, да, глагольное. aj keď je to pre vás ťažké, to je tá vaša otázka. Ona je fakt, že komplikovaná a ťažká. Márnosť. Марность — это тщетность, да. Negativita, to tí diabli, hej? A osud. Осуд, судьба у нас, да. Je vám to osudom dané pochopiť. Nebrala by som to, že máme... Здесь интересно, брать то же, да, принимать то, что, да. Я бы не принимала это как что-то, да. Вот сейчас. Mať odpoveď áno, nie. Ale máme mať časom pochopenie. A máme to pustiť do svojho života, pretože anjeli vás aj tak volajú. Stačí vám takto tá odpoveď? Myslím si, že ten tarot nám dal na toto jasnejšiu odpoveď ako kyvadlo. A ideme ďalej na kyvadielko. Píšem knihu, 2. A môj najväčší zámer...
Замер сразу здесь, да? Направление, намерение. Pri písaní Посмотрим, tejto сейчас knihy, посмотрим. okrem liečenia mňa, bolo, aby to veľa odovzdalo aj druhým a mám taký malý veľký sen, aby sa to možno dostalo naozaj do celého sveta, pretože si myslím, že by to mohlo šíriť takú osvetu alebo pomoc. Освета тоже, да, просвещение. Ширить такую освету, да, то есть именно распространять такое просвещение, да, просветительскую деятельность делать, либо помогать, да, alebo pomôcť. Tak by ma zaujímalo, že či je tento môj pocit alebo myšlienka naozaj správna, že to tak bude. Áno, jednoznačne. A to sa nám jak rýchlo rozkývalo. Krásne. Jednoznačne, áno. A nastal už ten čas, kedy by som ho mala vypustiť, alebo ešte treba niečo doľadiť a vyčkať? Nastal čas. Уже jednať s niekým? Ага, еднать с неким, да, то есть вести переговоры какие-то, да. Jednanie, это вообще у нас переговоры какие-то идут, формальное, да, такое слово. Akože ja si už rok zistujem ohľadom toho veci, ale ja nemám dopísaný koniec, lebo to je akože o mojom živote a proste ja som stále čakala. Koniec má byť otvorený. No, už začínam to chápať, že asi áno. Ja by som sa spýtala aj tak na tie deti, pretože ja si myslím, aj teda vždy som sa doteraz stretávala celkom, či už pri svojich alebo iných výkladoch, že ja budem mať a dokonca mi bolo povedané, že 2. Takže možno by som sa ešte na to spýtala. Dobre, že či budete mať dieťatko, hej? Zoberieme zase tarot, skúsime si tarot. Najbližších 7 rokov nie, 6 až 7 rokov nie, potom je tu možnosť dievčatka, kdežto tam sa vo všeobecnosti nevyložila, lebo sme asi pravdepodobne pozerali na bližšie obdobie. Nevidela som to tam. No, počkajte, ideme si to vypočítať 22, takže 29 najskôr. Vidíte, vždy som chcela byť inak mladá mamina, už som 19 chcela mať. To fakt? Viete, prečo prichádzajú dievčatá ženám? Aby maminy posunuli. Sú vždy silnejšie ako tie maminy, takže potrebujete pokračovateľku vášho šamanizmu. Ideme na to ďalej. Otázka od followerov znie prvá, či budete mať niečo s Borisom Kollárom. OK. Idem zase 3. Áno, aby by ste chcela. Hej? Nie, ja som si predstavila, zase tá istá. Takže Boris sa bude objavovať vo vašom živote, dobre. Объявывать, да, открываться, да, появляться, допустим, да, такой момент, что вот Борис будет именно появляться в жизни этой девушки. Hovorte, však to naozaj už ma ocino vidieť na celý môj život, prisahám. Присягать, клянусь, да, присягам, клянусь. A Boris sa momentálne stretáva aj s mojou kamarátkou, takže ja by som akože už, keď kvôli ničomu inému, tak toto nikdy u mňa akože neexistuje. OK. Objavuje sa vo vašom živote, možno sa objavuje ako priateľ alebo ako blízky človek. Ale to asi ešte len bude, že? Áno, pretože sme sa pýtali, že či tam bude nejaký vzťah. Je tam panovník, takže... Ну, пановник, да, какой-то правитель. Я не сильна второго, да, есть, наверное, по-другому как-то переводится, правитель, главный, да, пан именно, господин, может быть. Niekto s podobným postavením áno, ale není to on. Dobre. Ďalšou otázkou od followerov je, že akú máte podľa mňa energiu? Veľa ľudí, ja nejdem do kariet teraz, keď som ju aj načítala, veľa ľudí vás môže odsudzovať za to, aká ste, ale ono v skutočnosti je tam... Офтопом, да, отсудзовать за то, ака сте, да, осуждать. Скуточностью даже, да, какая вы в реальности, да, але оно в скуточности je tam pekná, да, а по-настоящему в реальности красивая, да, возможно, там девушка сейчас будет. Je tam pekná tá energia, občas je naivná, potrebujete ju uchopiť viac, ale vy sa o to aj snažíte, vy sa preto aj posúvate ďalej. Посувать, делать, двигаться дальше. Хорошее выражение, советую запомнить. A tie východné krajiny vám k tomu pomôžu. Ak sa na Slovensku necítite dobre alebo necítite domov, je to úplne v poriadku, pretože Домов, хорошее выражение, да, это место, где вы чувствуете себя дома. И, пожалуйста, вот если мы будем переводить, это можно сказать что-то вот как дом, но у нас есть слово для этого в словацком, а есть домов. И, соответственно, домов это именно поцит, да, какое-то чувство, то есть это как в английском home, да, ваш, это не обязательно должно быть дом ваших родителей или где вы живете, да, это может быть в другой стране с людьми, то есть именно такое более nie fyzické slovo. Že vás tá duša ťahá niekde inde. Medzi tým časom.
Medzi tým časom, да, между тем. Kým sa usadíte, ale to je naozaj z tých energetických vlákien je, že navštívte aj Havaj. Dobre, OK? tak nedbám. Prosím? Nedbám. Надбать, да, не пренебрегать, да. A nebuďte tak príliš tvrdá na ľudí okolo vás. Быть твердой на люди, да, быть жестоким к людям. Veľa od nich chcete, ale toto máte odoceniť. Vy si môžete vybrať jeden diamant, takisto si môžu vybrať diváci jeden diamant, takže ktorý to bude? Ну, давайте выбирать диаманты, да, сейчас нам нагадают. Na čo si dávať pozor najbližšie obdobie? Strašne sa ma dostali, lebo moja obľúbená farba je rúžová a ťaháme modrý, takže idem na modrý. Idete vy, či jeho? Idem ja. Modrý. Všetci tí, ktorí si vybrali modrý diamant, na čo si dávať pozor? Na peniaze, na finančnú prosperitu, Финансовая просперита, финансовое благополучие, na veľké výdavky. выдавки, расходы. Momentálne najbližšie obdobie pozor na to, aby ste nevydávali príliš veľa peňazí na blbosti. Глупость, глупость, да. Dobre? Nazveme to nepodstatné veci. Неподстатные вещи, незначительные вещи. Ну, синонимично нам заменили слово «былбости». Ktoré vám potom prinesú smútok a vnútornú takú rozpoltenosť, že toto Располтенность, внутренняя раздвоенность, да. Сейчас посмотрим, что они имеют этим в виду. toto som fakt nemusel, toto som nemusela, toto bol príliš veľký náklad. Наклад, затраты, расходы. Neuvážené jednanie s peniazmi, Неуваженное еднание, да, опять у нас еднание, какое-то поведение здесь необдуманное, да, с деньгами. alebo zlá investícia. Teraz by momentálne peniažky zobrala. Обращение, да, еще можно еднание. Takže to je pre tých, ktorí si vybrali modrý diamant a ideme sa pozrieť na to, na čo si dávať pozor pre tých, ktorí si vybrali červený diamant, červený, rúžový. Tí, ktorí si vybrali červený diamant, je upozornenie od tarotových kariet, aby ste si dávali pozor na kríže, na oblasť chrbta, na balancovanie. To znamená, že nie vždy naše rozhodnutie, ktoré urobíme, musí byť správne, alebo si môžeme myslieť, že je správne. Prijať aj informácie možno od iných ľudí a nechať sa tak trošičku viesť, ale v zdravotnej sfére určite pozor na kríže. Lindita, ja vám veľmi pekne ďakujem, za dnešné stretnutie. Mala som z vás výborný pocit a dúfam, že sa ešte niekedy vidíme. Ну, дуфать, да, офтопом, надеяться. Дуфам же ešte niekedy vidíme, что мы увидимся с вами еще когда-нибудь. Ďakujem krásne. Ďakujem. И на сегодня это все. Сегодня у нас без вопросов, потому что достаточно здесь легкий small talk, да. Вообще я не знаю даже, о чем здесь спросить, только если там, например, вот эта инфлюенсерка. Карты ей нагадали, будет ли она с мужчиной или с женщиной. Нагадали ей карты, куда уехать, может быть, на Гавайи, да. То есть, в принципе, достаточно такой бежний, да, диалог, ничего суперсложного здесь нету, даже вот слова, которые я выделила, не сказать, что они прям очень сильно влияют на понятие смысла. В принципе, я считаю, что уровня 2 должны большую часть здесь понять. Также, пожалуйста, напоминаю то, что я карточки с лексикой добавила в Quizlet, и вы можете найти их в описании. Подписывайтесь, если вам понравилось это видео, и до встречи!